Ponte Noefefan Oekusi atinje pursentu 17. Ponte ne'e atu liga Vila Oekusi ba Nitibe no Citrana. Prezidente Autoridade Rejiaun Administrasaun Oekusi Ambeno, Doutór Mari Alkatiri, halo observasaun hodi haree rasik prosesu konstrusaun ba ponte Noefefan ne'ebé liga Vila Oekusi ba Nitibe no Citrana, ne'ebé obra ne'e responsabiliza husi kompañia Adikarya Indonézia. Doutór Mari Alkatiri husu atu kompañia tenke halais projetu konstrusaun destaka antes tama ba tempu udan. Materiál ba konstrusaun ponte maioria to'o hotu ona iha Noefefan, no traballadores ne'ebé servisu ba obra ne'e maioria timoroan. Agora bele dehan katak saida ba faze ida-ne'e mai kompletu. Naturalmente ke ne'e tenke halo por fases. Ohin paradu uitoan, tanba ema ida makinista ne'e, ida be kaer grua ne'e, ninia oan mate iha Indonézia, nia tenke fila. Ha'u espera katak sei bele, tanba sira manán hela, manán hela tempu. Estaka sira uluk sira-nia kálkulu atu bele halo tolu ka haat loron ida. Foin ikus la loron ikus ne'e sira halo hitu dala ida loron ida. Ne'e signifika katak sira halo aselerasaun di'ak ba prosesu. Estaka bele hotu. Tanba Adikarya ne'e sira hanesan kontraktor, sira hanesan, agora sira fiskalizasaun ne'e maka sira Tecproem, mai husi Portugal, sira mós prontu ajuda malu para atu sasán ne'e, atu garante katak antes tempu udan, estaka sira-ne'e prontu tan. Maske konstrusaun ba ponte ne'e foin atinje pursentu 17, maibé traballadores no konsultores sira esforsu an servisu ne'e bele remata tuir tempu. António de Pádua, Argentina Cardoso, António Tassai hato'o reportajen.